Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ди беркате долда вай массане. Хьажал, ер дневник, хӀанз арахийца цхьа дневникаш бӀаргадайна хургда шоана массанена. Вай берашта безам бале бийца дӀаийде яхаш. Укх тӀехьашка долаш да хӀама. Е футтаренах ца дича, кхы де йиш йолаш ма дац ер хӀама. ХӀана аьлча Пригородни района отчет де цхьаккха вай дакъа доацаш санна яр. Из миссел гӀалгӀай дега Ӏоткъам болаш, из миссел нах боабаь, байна дӀа а баьнна, мичаб ца ховш. Вай ер мохк ба-кх вай ер. Вай дегӀа тӀа яьккха йолаш са маьже йолаш санна я-кх ер. ХӀанз а тӀехьа цӀенах кхета вӀашагӀдоацаш. ТӀаккха дехьа оагӀорахьа нохчий мехка диса долаш, из а цхьа дакъа да. ТӀаккха из миссел къаман долаш да, дӀадаргдоацаш да, дӀаергйоацаш чов я-кх ер. Ер юкъе цхьаккха вай дакъа доацаш санна, ер хьаькха, ер мара бац шун мохк яхар. Ер хьадеш вола саг. Укх мехка, укх къамаца дакъа долаш вий хьо, е нах, е болх хьабаь болаш бола нах. МоастагӀий акхар ца аьлча. Е футтаренах ца дича кхы де йиш йолаш хӀама дац ер хӀама.